Lalpahai ta dinga Lalpa, an ti hi ngaithlatuhai khawm nan hril. Sandamna chang hai khawm. Lalpa, kan ring kan infiel. Kan ta ding a ṭha ve. Kan ngirhmun, Lalpa, nangma kut hmu fi tir nawn lem ding. Aw hmangaitu Pathien, nangin a thar kan hun po. Sound tieng pang ni sien la, ngaithlatuhai ta dinga harsat taluo ni lova, Lalpa, kan hril tum, kan hril theina dingin sound tieng pang le recording tieng pang le reng kan control pek vong ding kan ni. Ropuina dam, chawimawina dam i ta ni raw se. Chuonghai po po chu sandamtu kan Lalpa Isu. Ei program lo hei ṭan ei tih. Ei hriet sek angin tulai coronavirus, WHO-in COVID-19 a ti chun khawvel a run a. Mipuihai nasa takin a mi sukthlabar a. Chuleiin zawng chun eini India ram ngei khawm ei Prime Minister Narendra Modi-in lockdown, public curfew thawin biekin a huhoa Pathien ei biekna hlakhai khawm biekin kai remchang loin program hai khawm cancel-in a lo um a. Chuong lai zing chun remhre takin ministry department hmalaknain ina umhaiin mobile dam, television-a dama an lo ngai thei dingin tiin online sermon buotsaiin a lo um a. Vawizan a zan hnina chu program chu hmang ṭan mek theia ei hei um hi Pathien mi ṭhuoina a, Pathien kuoma ei lawmthu um raw se. Vawizan A zan hnina ei program ding chu thuhriltu ding Upa Evan John, Associate Evangelist at Large ICI a ni ding a nih. Keiin Pathien thu tiema ei hun inhlanna ṭawngṭaina hmang ka ta. Chu ka hmang zo char chun thuhriltu hun ei hei pek nghal ding a nih. Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Hieng thu hi in kuoma ka hril ta hi, keimaa in thlamuongna dingin khawvela hin rinumin in um hlak. Nisienlakhawm thlamuong takin um ro, keiin khawvel ka hne tah, a ta. Ringtuhai hi khawvela hin suol lei damin, hri le hrai inleng lei dam khawmin, thlabarin, ṭiin ei um rawp hlak a. Chuong huna ding khawm chun amaa thlamuongna ei nei theina dingin Pathienin chuong thilhai dam chu a phal ei chunga a hung tlung chang a um hlak a. Ṭia thlabar el lovin, amaa ringna innghattuhai chu Lalpa thlamuong dingin Pathien thuin a mi ti a nih. Inring zo tawkna po po chu inhningin seng a ta. Lalpa Isu Krista a thina le thonawkna thutak thudika ringna innghattu ruok chu tuiel a letin sang poa noa lo an sang deu deu angin an sang deu deu ding a nih ti hi Pathien thuin a mi hril a nih. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ṭawngṭai ei tih. Lalpa Pathien, mi lunginsiettu le mi hmangaitu, hri le hrai inlengin hri mak tak takhai dam inleng ding nangma Bible thutaka kan hmu chu a takin a tlung mek a. Tulai ngei khawm hin coronavirus-in khawvel nasa takin sukthlabarin a run a. Chuong lei chun i biekinhai khawm a huhoa Pathien kan biekna hlak building-hai khara umin, in lumahai inkhumin, chuong ang chun public curfew puong khumin kan um a. Chuonghai lei chun i biekin kan kai remchang ta naw phingin Ministry Department chun rem hre takin ina inthoka television dam, mobile dama mihaiin an lo ngai a, malsawmna an dawngna ni tak dawin ti beiseiin online sermon hai buotsaiin vawizana zan hnina a hun hang ṭan mek theia i lunginsietna kan chang hi a ropuiin a hlu kan ti a, kan lawm em em a, kan lawmthu le ropuina kan inhlan che. Amen. Vawizan nangma thutak hriltu ding Upa Evan John, Associate Evangelist at Large ICI a ni a. Nangin hmun tam taka mi tam takhai ta dinga malsawmna nia hmang rawh a, i lo hmang rawp ta angin, vawizan khawm hin television fe thlenga lo ngaitu ding dam, mobile inthoka lo ena lo ngaituhai mi tam tak ta dinga malsawmna an changna, i thutaka nangma an hriet chiengna che dam a ni tharna dingin, thu a hril mekna an buotsaina po pohai hi nangin malsawma hmangruo ropui taka hmang dingin ka ngen che a nih. Ama khawm a hun lak ṭan inthoka tawp chenin a ngaituona po po Krista Isua nangin venghim pekin, i dit dan ang taka i thu ropui tak el chu nangma chau ena hril thei dingin Thlarau Thienghlima i ṭhangpuia i ṭhuoi dingin i lunginsietna ka ngen pek a nih. Nangma ropuina ding vawng ni sien la, Sandamtu Isu hmingin chuonghai chu kan hni che. Amen. Tuhin thuhriltu ding Upa Evan John, Associate Evangelist at Large ICI, a hun ei pek a nih, a tawp chena hun hung la dingin ei inhlan ta ni raw se. Vawizan Pathien hun ṭha tak el a mi pek a. Tuta ei inkhawm vawngtu Reverend Vanlalrutin a hril angin Ministries Board-in ei tulai khawvel leiin YouTube channel-a le online sermon live-in thaw dinga program an siem le inzawmin ei khawm hi lai hi huna ditsakna ropui tak ka hang chang hi lawmum ka ti em em a. Mi ruottu Ministries Board hai chunga le ei Pathien chunga lawmthu ka hang hril a nih. Vawizan Pathien thu ei ngaithlak dinga nuom um ka ti chu, ei thuoia dingin inenfie a hun a nih. Mani le mani inenfie a poimaw a nih ti thupuia hmangin Pathien thu ei ngaithlak ding a nih. Pathien thu ei innghatna ding Korinth mihai kuoma tirko Paula lekhathawn, thawn hnina bung 13 chang 5-na le chang 6-na tiemin ngaithlakna lo nei ei tih. Ringna chun in um am? Nangni insun hlak unla, nangni ngei infie hlak ro. Annawleh nangnia Isu Krista chu a um ti nangni ngei in hriet chieng naw am a nih? Dit naw in ni nghal naw chun, kei ruok chu dit loin ka um nawh ti la hung hre dingin ka ring cheu. Pathienin a thutak ei chan seng a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina hlang nei nawk ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, i zangaina, i ṭhatna nangin vawizan hun chen i mi la hmutir a. Khawvel harsatna le buoina leiin biekbuk thienghlima i kohran mipuihai a huoin inkhawm thei ni inla khawm, khawvel thiemna varna hmanga technology nangin i mi pekhai fe thlengin, kohranhai nangma thutaka inpawl tlang thei dingin rem i mi ruot pek leiin kan lawm em em a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawizanin Lalpa, i thutak kan hril ding kan tiem lang ta a. Kan tiem lang ta fe thlengin i thu kan hrilna kawnga nangin hriltu khawm mi ṭhangpui la, ngaituhai khawm an umna hmun senga nangin ṭhangpui ding kan ngen che a nih. Hril suol lo dingin kei khawm mi ṭhangpui la, ngaituhai khawm ngai suol lo dingin i Thlarau Inthiengin umpui tlat dingin i zangaina, i ṭhatna, i lunginsietna kan ngen a nih. Chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu hmingin i ropuina ding kan hung ti che. Amen. Tuta ei Pathien thu tiem kha Bible thiemhai chun Korinth lekhathawna ṭhe nawi an ṭhena chun bung 13 chang 1-na inthokin chang 13-na hi zilna le chibai bukna tiin ṭhe nawina chun an sie a. A san chu tirko Paula hin Korinth kohranhai lai hin a tirko nina dam, Isu Krista chu ama kuoma ngei an kuomna dam ringhlatu kohran lai hin tam tak an um a nih. Chuleiin chun tirko Paula nuna buoi em em el, tirko Paula suksuolna, a fel nawna, a sukdik nawna inchang kara hringnun hmang tirko Paula kal pawl hrim hrim chuongchun kohran lai hin an um a nih. Chuonghai lei chun tirko Paula hin zilhauna a pekna a nih an ti a nih. Chuleiin chun tirko Paula hin mi tin chuong anga tirko Paula nuna buoihai chu ama a buoi loin, mani le mani inenfie a, mani nun seng inenfie lem dingin tirko Paula hin kohranhai a zuk tina a nih. Tirko Paula hin hi taka kohranhai a zuk ti dan tak chu, ringna chun in um am? Nangni le nangni insin hlak ro, insin ro, a zuk ti hi. Krista ngei chu annia chun a um chieng, Krista le inzawmna fel tak an nei a. Anni chu Krista chun iem a na an nina, ieng angin hmuna ngir am a nih, mi nun a buoi lova, anni le Pathien inkar enfie lem dingin tirko Paula hin kohranhai chu a zuk ti a nih. Vawizanin hi taka ka zuk hril nuom tak el chu, ei tulai khawvel mi tinin ei hriet seng a, Biekin inkhawm thei lo, school khawm inkai, naupang khawm kai thei lo, office, sawrkar office ni sien, kohran ni sien, company hai po po khawm lockdown ei thaw vawng a. Chuleiin chun mitin hi ei chi aia ei buoi em em ringawt el a nih. Ei social media, WhatsApp dam, Facebook dam ei en a, thil dang reng reng an leng naw ti ding hiel khawpin coronavirus, COVID-19 tiin ei social media hai khawm a sik zo a. Po khawm khap a hung ni pei a, ei sik zuol deu deu a, mitin ei thlabar a, ei lungril a chi ai a. Chuong ang boruok kara leng vela um ni inla khawm vawizan hin, chuong ang boruok ringawta ei hun le ei ngaituona po po hmang zo dingin Pathienin a mi ti naw nih. Tuta ei Pathien thu ei ti mang khan, ringna chun in um am, insin ro. Tirko Paula'n a ti angin, hi hun tak hin, hi hun khir tak, ei hmasuon mek, ei pal mek dinga hun ṭha em em Lalpa'n a mi buotsai pek el chau ni loin, hi hun harsa tak hi Pathienin mitin mani nun inenfiena dinga a mi dit leiin Pathien tirkoa hmang ṭangkaitu ni seng hi thil ditum le thil ṭha tak ni dingin ei ring a nih. Ei la ṭhang a ta, iengtin am um ei ta, tiin mitin ei buoi em em a. Amiruokchu hieng ngaituona ei hun po po hi hmang zo ding ei ni naw a. Hla siemtu hin a ti a, dam sung ka tuok taphawt chu i tirko ṭha ni sien, a ti angin. Ei tulai khawvela boruok hri inleng vel hai, ei la hriet ngai lo natna chuong naw hin a ti a. Hun nuhnunga chun lirhai damin hning a ta, hri nasa tak khawm an leng ding a nih. Isu Krista hung ding tawma chu hrihai khawm nasa takin an leng ding a nih tiin ei Bible a mi hril pek a. Hienghai po po hin ei Pathien thu chu thutak a nih, inkhel thei lo a nih, an ding pei ding a nih ti le ei sandamtu Isu Krista hi a thutiem angin a la hung ding a na, a hung nawkna chu ei hnai an ta ti hi mi hrilfietu Pathien tirko vawisuna ei khawvel tuomtu COVID-19 ei ti, coronavirus ei ti, Pathien tirkoa inchang lem lo sien la nuom a va um de. Chuleiin chun vawisun unau ditak el, ṭia inthinhawpa, um dan ding le khawsak dan ding khawm hre loa, mani insunga inthunga, ngaituo a, beidonga, iengtik am hi natna hi iengtin a ti aw, iengtik am a damdawi hmu an ti aw, ti tieng pang chau ngaituo a hun hmang lo dingin vawizanin Pathien hmingin ei fiel a nih. Chu neka poimaw tak chu tirko Paula'n Korinth kohranhai kuoma, kei chu Pathien rawngbawltu ka nih a, Isu Krista chu keima kuoma an puong a nih tia chanchin ṭha ka hril dam, mi ring hla, ka nuna indik nawna le fel nawna zawnga inchan kara keima buoi buoi loin, nangni le Pathien inkar chu iem a na tiin enfie lem ro a ti angin, vawizanin unau ditak el hai, ei tulai khawvel a inthokin, ei tulai khawvel hri leng laka inthokin, ei inveng naw ding tina a ni nawh, ei fimkhur naw ding tina a ni nawh, fimkhur ei tih, thei tawpin ṭhang lang ei tih. Amiruokchu chu laia poimaw tak el chu, vawizanin thi thut ding lo ni ta la, hi natna hri hi hung lien pei ding khawm ni sien la, nangma ngei khawm a lo man ding che khawm lo ni sien la, i thi ding khawm lo ni ta sien la, Isu Krista i him am ti hi inenfiena dingin vawizanin hi natna hi Pathienin ei mi tieng panga a tirkoa inchangtir lem sien la, ei nuom em em a. Vawizanin unau ditak el hai, Isu Krista i him chieng. Isu Krista sandamna fel taka inhriettu, Isu Krista le inzawmna fel tak, nun Krista neitu i ni ti hriet chieng. I nei chi le i nei chi naw. Ei Pathien thu fe thleng voizanin nang le nang infie, in en dingin Pathien hmingin infie. Ei tulai natna kher lo khawm, ei tulai Kristien ei en a, mani nuna buoi ta lo, mani inenfiena chang khawm hre ta lo, mi nuna buoi em em. Hi pa hi a piengthar ding maw, hi nu hi a piengthar ding maw, biekina fe a ching tak tak an chuong naw. Chuong ang khang chun a um a, kohran ṭhuoitu ka nih an ti a chu, ama khawm fel nawna nei tho, a chu kha bik tak tak chu a ti a, mi nuna buoi buoi a, mani ding panga Isu Krista le ei inkar fel am ti buoipui der lo, mi nuna buoi a hun hmang zo el khawm ei um ta bawk a nih. Chuong chu i lo ni pal a ni chu unau ditakhai. Chuong tieng pang chu bansanin, ringna chu i um am, Isu Krista ringna indik taka chu nang le infie lem ding voizan infie. Ka ngaituo hlak a, mi tam tak hi chu sandamna thu ei ti phat le, a theory zawnga chu indik thlupa hril thei. Naupang Sunday School-a inthokin seiliena biekin puia lut a, dan pangngai anga sa hang ti ding ni inla, aw ka piengthar ta tiin, i testimony te hang ti inla, pei ding um der lova, indik thlupa hril thei si. Amiruokchu nun sungril taka Krista le inlaichinna, inzawmna fel tak nei si lo. Ei ram kohran ei va tam awm de. Eros chun hi a hril a. Khawvela ṭium tak chu Isu Krista ringna fel tak nei lova hringnun hmang zo neka khawvela ṭium a um nawh, a lo ti. Voizanin unau ditak el hai, ei ram kohran mi tam tak sandamna chang ta anga inngai, Christian society, Christian sungkuoa seilien, kohrana hming ziek ni le la, a theory ang zawnga hril dik thlup thei le la, mani le mani inhril thlamuong fawm, Krista nuna nei si lo, voizanin ei va tam de. Chuong ang chu lo ni pal ve hlak ei ti tiin la um bek bek. Chuleiin chun voizanin unau ditak el hai, mi tin mani nun seng infie thar nawk ei tiu kha. Isu Krista i nei him chiam, Isu Krista neitu ei ni chiam, voizanin infie la nuom um ka ti a nih. Isu Krista neitu ni lova, voizanin mual ei liem hlak a ni chun, voisuna ei khawvel tumtu natna ṭium tak, a let sang tam taka hi neka ṭium chu Isu Krista nei lova, damlai hringnun hmang zo neka khawvela mihriem ta ding ṭium um nawh. Isu Krista nei lova damlai hringnun hmang zo chu chatuon thina, chatuona dinga mani le mani insukrimsi, sandamna chang si lova ka chang ta inti hi, chatuona dinga mani le mani inhleng fawm el an ni bawk a nih. Chuleiin chun voizanin unau ditak el hai, ringtu ka nih inti zing si, Isu Krista la nei si lo, voizanin um pal rawi ti tiin la um de. Chuleiin chun nang le nang inenfie la, Isu Krista neitu indik tak i ni ta. Voizanin thi thut la, vanram kai ching i tih. Nun Krista i nei chi ta, ti voizanin in en ei tiu kha. Ka ngaituo hlak a, kar hmasa lai khan Meghalaya West-a Reverend H B Hluthang le kem dingin kan fe a. Kan hung kir tieng chun airport-a hai a, kan bawka hai temperature and screening an mi lo thaw a. Chu lai taka ka lungrila um chu. Vawisun khawvela mi tam tak kohranhai lai khawmin Isu Krista beisei nuom der lo. A ṭhen tam tak chu piengtharna fel tak nei si lova, mani le mani inhril thlamuong fawm a, mani le mani insuk lungawi fawm a, hringnun hmang tam tak an um a, ka piengthar ta ti zing bawk si, nuom dan dana hringnun hmang, mani dit dan le mani chak zawng zawnga hringnun hmang, nun zalen em em. Amiruokchu ka piengthar ta ti tlat si. Ei kohran lai khawmin khawm, ni khat chu ei Pathien thu ei en in, ei Lalpa Isu Krista hin mi tin hi screening a mi la thaw ding a na. Tulaia airport-a screening an thaw ang mei mei ni loin, hringna bu chu an phet an ta. Thupuong chu bung 20-na ei hmu a nih. Daniel bung 12-na chang 1-na chang 3-na ei en khawmin ei hmu a. Hringna bu chu an phet an ta. Chu hringna bua hming ziek nawhai taphawt chu vanram lut thei naw an tih. Chatuon meidila chun pei an tih. Unau dittakhai, khawvel khawlhai screening mi thaw an ta. Hnuoi le van siemtu hin mi tin screening a mi la thaw ding a na. Chuleiin chun, chu huna chun, Isu Krista nei nawtu taphawthai chu vanram lut naw an ta, chatuon meidil fe an tih. Chuleiin chun hi dam sung hringnun ngei hin Lalpa Pathienin screening a mi thaw pha le, nang le kei chu hnawla um lova, ei nei Isu Krista um ngei a nih ti chu van mipuihai an mi hriet a, hringna bua ei hming ziek a um a, vanram chu ka ta ngei ti a, vanram ei lut ve theina dinga vawisun inbuotsaina hun, inbuotsaina hun ṭha, Isu Krista ei nuna ei neina dinga hun ṭha Lalpan a mi pek a nih ti hi vawizanin a thar takin hriet la nuom a va um de. Ei tulai khawvel natna ṭium tak inleng vel hi chi aia thlabara inhambuoia khaw tiem ka ngha ding a na, khaw tiem ka fe ding a ti khawm hre lova. Iengtin am hma lang ka ta ti khawm hre lova, lungngaia indawm kun el a. Nakie ta ei ti dam sung ka tu tirkoa inchang sien a ti angin. El tum tuna na ṭium tak hi sandamna la chang nawhai ta dinga, sandamna chang dinga, Isu Krista nei dinga, hma ei lak theina dinga Pathien tirkoa inchang sien la nuom a va um de. Chu ding chun Pathienin hi natna ṭium tak hi eini mimal sin a tirko ropui takin mi hmang pek sien la ka va nuom de. Tulai lem chu mi tin mani insem ei khum a, tuol khum ei suk thei. Unau dittakhai, hi thil hi maw, ieng dang lei khawm ni lovin, ka insung hi ka him tawk am, kan sungkuo hi kan dam tawk am tia inenfiena dinga Lalpain sungkuo hi aw, hmun khata mi khum khawm a nih. Chu chu Pathien thiltum a lo ni si. Keima tieng panga chuong dingin Lalpain a mi ti ni ti hi eini tieng panga ei lak lut ta ti sien la ka va nuom de. Ei sungkuo ei dam kim a, mani hring, mani ngei khawm ei dam a. Ringna hin ei um am, ei um le ei um naw, vawizanin inenfie ei tiu a. Vawizanin unau dittakhai, i nun hmun takin i en a, nangma thlamuongna tak tak i la nei naw a, nun Krista chu la nei chie i hriet naw ni chun, vawizan hin muongchang lovin sandamna fel tak i nei theina ding, hma la dingin Pathien hmingin ka fiel che. An ngei tulai ei khawvel boruok le en, sandamna ka fel naw ni ti kan hriet a nih. Amiruokchu iengtin am thaw ka ta, counsellor hai, pastor hai ka pan thei si. Mimal taka hun hang hmang dingin a mi phal si naw i ti thei. Amiruokchu unau dittakhai, an naw. Vawisunin Lalpan khawvel mihai thiemna le varna pek a, technology khawvela leng ei ni a. Ei mobile haia Hmang lo loa inbiek mei meia hun khawral lovin, thu mei meia inbieka hun hmang ral lovin, sandam nei la fel naw ni chun, pastor hai, counsellor hai khawm phone-in i harsatna chu inthlun dingin vawizanin inbuotsai. Lalpain thil a mi pek hai hi ama ei hmu theina ding le ama tieng panga thlarau malsawmna ei dong theina dinga Pathien hmangruo ni dingin vawizanin hmang ṭangkai dingin inbuotsai inla ka va nuom de. A pahnina dingin mani le mani infie ro, tirko Paula'n a ti a. Nangni ngei infie hlak ro. Isu Krista chu in nei chie am, nangni le nangni infie hlak ro a ti. Vawizanin sandamna la chang naw hai chau, piengthar chie maw, thi lem vanram kai chie ka ti maw tia nun la buoi hai ta ding chau a ni naw. Vawizanin sandam mani le mani infiena hi sandamna fel taka chang ta hai ta ding ma mai a ṭhain a thlamuongthlakin ka hriet a nih. Vawizanin unau dittakhai, sandamna chang ta, ringtu puitling ta, kohran ṭhuoitu chen khawm lo ni ta la khawm, vawizanin ringna chu i um chie am, Isu Krista ringna chu i nei chie am? Sandamna chang ta, Pathien nau nina fel tak lo nei ta si, mani tieng innawna chang khawm hre ta lo a. Khawvel mihai anga um ve el ta mi tam tak ei um thei. Vawizanin unau dittakhai, hieng ang khawvel harsatna le buoina kara hin sandamna chang ta, ringtu fel tak i lo ni ta chu, i sandamna le i ringna kha inennawn ro. Chu chu vawisun hin nang le kei a ta dinga lawm um le thlamuongthlak um tak chu a nih. Chutaka dinga poimaw e, sandamna ka chang ta naw, ka piengthar ta naw, rawngbawltu khawm ka ni ta naw, vawisun hin mi nei sang tak khawm ka nei ta naw, rawngbawlna ropui tak tak khawm ka nei ta naw, ringna chun ka um le ka um naw infie ka ngai nei lo tu khawm a ni thei. Annawleh vawizanin unau dittakhai, ringna chun i um chie am, nang le nang khawm vawizanin infie ro. A le iengtin am infie ni ta? Isu Krista vawizanin ka nei chie am? Isu Krista ka nei chie am? Sandamna chang ta i lo ni chun vawizanin ka hril nuom chu, iengtin am infie ni ta? Isu ringna leia si chang hi ieng ang inthoka sandamna am a ni aw? Vawizanin unau dittakhai, sandamna ka chang ta, ringna chun ka um a nih i lo ti ni khawmin, vawizanin a thar takin Isu Krista i ringna leia sandamna i chang hi ieng ang inthoka sandamna am a na i chang ti vawizanin sui thar. Isu Krista ringna leia sandamna i chang hi maw, chatuon thina laka inthoka sandamna ropui tak a nih. Vawizanin en ro unau dittakhai, ei khawvel tuomtu vawizanin coronavirus a ni naw, natna chi dang dangin mi tin hringnuna buo khur zinga khawvel ei tawp lovin, tulai a nawlpuiin natna chi khatin khawvel a hung tuom thar a ti thu chau a nih. Khawvela lungngaina dam, ṭapna dam, taksa thina hai chen khawmin Eden ṭawngsie leia khawvela thil tlung a lo ni ta. Hi ṭawngsie khela rapthlak taka Pathien ṭawngsie chu chatuon thina khawm a ni sa bawk a nih. Unau dittakhai, vawizanin maw, Isu Krista ringna leia sandamna ei chang hi maw, chatuon thina laka inthoka sandamna a nih. Coronavirus thina inthoka sandamna el chau a ni nawh. Vawisunin ei taksain thina lo tuok ta khawm ni sienla, hi ka taksa ngei hi khawvela natna chi hrang hrangin manin, thlanmuola chen khawm lo liem sienla, Isu Krista thina zarin, Krista Isu sandamna zarin, taksa thonawkna Lalpan mi la pek a ta, taksa thina laka inthawka mi la sandam a tih. Chatuon thina laka inthawka mi sandam a nih. Hi sandamna ropui tak hi, unau ditakhai, Isu Krista zara ei chang chu. Sandamna chang ta ni sien, Isu Krista zara sandamna ropui tak ei chang hi, a hlutna le a ropuina khawm hi aw, iem a ni chang ei hriet naw. Isu Krista mi sandamna hi chatuon thina inthawka sandamna. An la voizanin a pahni nawkna ding chu, sandamna chang tahai ei hmangna ding chu, an la voizanin Isu Krista hi aw, i sandamtu lo ni naw sien la, Krista Isua sandamna chu lo chang ta naw la, khawlam fe ngi ta. Ei fena ding chu mi tinin ei hriet, Isu Krista bo chu chatuon mei dil, mei le kat kang dila fe ding a ni. Chu chu tu khawmin ei pumpel thei nawh. Invengna khawm um chuong nawh. Inenkawl dan khawm um chuong nawh. A damdawi zawng dan ding khawm um chuong nawh. Chu chu Eden ṭawngsie leia mihriem chunga tlung chu ta. Isu Krista bo chun chu chatuon mei dil chu ei fe ding a lo ni ta. Amiruokchu unau ditakhai, Pathienin a hmangaina chu inpak thlakin a mi suklang pek a. Mi suol thi ding ei ni lai Maria. Chu Isu kan hmanna lungpui mi sandam an ta. Hai mani le mani inenfie, inhrietfie thar nawkna mi pek a. Harsatna le lungngaina kar khawm lawm em emna le thlamuongna thar Lalpan a ringtuhai mi pek nawk hlak a nih. Voizanin kei khawm a hriltu ngei khawm hi aw, ka ngaituo ni chu. Hi thu kan buotsai lai ka lungrila um chu, ringna hin ka um a maw, ka um le ka um naw kei le kei ka ngensie a. Isu Krista neitu ka nih ti ka hung fie deu deu a. Isu Krista neitu ka ni leia ka hamṭhat a ta. Isu Krista lungril taka thlamuongna le Lalpa lungril taka inpak theina chu keima hin a hung tlung a nih. Voizanin unau ditakhai, sandamna chang ta, rawngbawltu khawm ni inla, voizanin Isu Krista ringna chun ka um ding a, mi tin mani nun inenfie le inennawn hi a va ṭulin a va poimaw de. Isu Krista sandamna chu ka chang an ta, ka fel an ta, ka thlamuong a nih ka ti le la voizanin ei tulai khawvel boruok mi tuom veltu laka inthlada taka nun hmanga, nun zalena, midanghai fimkhur takin inveng a, harsatna le lungngaina mi tuom vel sien la khawm, beidongna tam takin thi theina mi tuom vel sien la khawm, lungril taka fimkhur taka hma la zing puma, ieng po khawm lo tlung sien la, Lal Isu ka him a nih, ka taksa hin thina chen lo tuok ding khawm ni sien la, aw hi hnuoi rinum khela hmun ṭha lem ka la chang ding a nih ti hriet chiengna chun lungngaina hmuna lawmna le thlamuongna Lalpan a mi neitir thei. Chuong ang ding chun voizanin kohranhai Lalpan a mi dit a nih ti hre thar inla ka va nuom de. Tirko Paula khawm kha en inla, Thilthawhai bung 27-na khan. Thlisie nasa taka liu ri koi lo, thlipuiin a nuoi a, lawng sietna an tuok bawk a. Ama chu Pathien siehlaw, Pathien rawngbawltu a nih a. Kha thlisie le lawng sietna inthawk khan a fihlim bik nawh. Thlipui nasa tak el chu ama khawm a tuok ve a, a tuor ve a. Lawng sietna khawm a tuor ve zing a. Amiruokchu chuong lai zing chun lawng sietna hmuna chun ama ruok chun Pathien a biek a, Pathien rawl a hriet a, Pathien rawl a hrietna inthawk chun a chuongpuihai chu iengtin am him an ta, iengtin am um an ta, an um dan ding le an khawsak dan ding po po Lalpa inthawk chun hrietna a nei zing bawk a. Chu el khela chungpuihai po po a thlamuon zing bawk a nih. Vawizanin ringtu indik tak el hai, kohranhai, vawizanin ei ringna ei lien ei ti, infie hlak ei, infie thar ei tiu a, insil thar ei tiu a, ei nei Isu Krista um tak zet a ni chun, hi khawvela hin ringtu, ringlotu tam tak le cheng khawp ei ni a, tulaia natna ṭium takin ei khawvel hi mi hung nuoi viau sienla khawm, hi harsatna inthokin i pumpel ding tina a ni nawh, i filim bik ding tina a ni nawh, hi natna hin nang le kei khawm mi nuoi sa ve sienla khawm, unau dittakhai, Pathien rawn zing ei ta. Khawvela ei chengpuihai, iengtin am him an ta, iengtin am fimkhur an ta. Lungril ngaituona mumal khawm nei thei lova, lungril chi-aihai chu thlamuon ei ta Lalpa inthokin. An um dan ding le an khawsak dan ding hriltu le Lalpa inthoka thlamuonna thu hriltu dinga Lalpain vawisun ringtuhai hi khawvela ei mi siem ti hi vawizanin intheinghil naw ngei ei tiu kha. Khawvel mihai an buoi ang anga buoi ve ding Lalpan mi ti. Ringtuhai chu buoina nasa thaw le Lalpa le inbiekna chu ursun a, Lalpa rawl chu ei hrilfie deu deu dinga buoina kara hin ringtuhai Lalpain a mi ti, mi ti vawizanin hriet ei tiu a. A buoi le lungngaihai chu um dan dingin chuktir a. Thlaphang le beidonga inrumhai chu ei thlamuon theina dingin Lalpain a nauhai a mi ti. Chuleiin chun vawizanin unau dittakhai, Lalpa ei ngirhmun le ei hringna enfie thar ei tiu a. Lalpain ieng dingin am a mi ti aw? A ieng leia sandamna hi a mi inchangtir am a ni aw? San neiin Lalpain a mi inchangtir a, chatuon hringna ka nei el ding chau ni lovin, vawisuna ka chengpuihai va um. Chu chau el khawm chun le, tirko Paulan Korinth lekhathawna chang 6-na tia khan, kei ruok chu dit lovin kan um naw, keini ruok chu dit lovin kan um naw ti la hung hre dingin ka ring cheu a nih ti ang. Tirko Paula en tu, Isu Krista ringna hin a va um det lawm lawm de aw. Timothe lekhathawt pahnina bung 4-na chang 7-na en khan, tirko Paula chu manin a um a, lumin a um zing a, a ring chu tan hma bak elin a um zing an ta ti ama le ama khawm an hril. Amiruokchu chuong thi ding ngirhmuna a ngir lai khawm chun, Isu Krista ringna neitu a ni leiin, lungngaia thlaphanga, beidonga inrum lovin, kan tlansietna lampui chu ka sut a, ringna chu ka vawng zing ta a nih, a la ti lem ta deu deu. Lungngaina le beidongnain tirko Paula hi a thlabuk rawn po le, Lalpa Isu Krista a ringna chu a fie deu deu a, an lang deu deu a, Isu Krista chu thlamuongtu a nih, umpuitu a nih, vengtu Pathien a nih ti hi ama nuna a fie deu deu a nih. Mi an buoi po le ama chu a fie deu deu a nih. Vawizanin unau dittakhai, nang le kei khawm chuong ding Lalpan a mi ti. Ringtuhai maw, ka ngaituo hlak a nih. Isu Krista neitu, sandamna fel tak nei ta si a. Khawvel boruok inlumlet dan a hung danglam met le, mihai thlabar ang anga thlabar ve, mihai buoi ang anga buoi ve, mihai hmel inthim ang anga ei hmel an thim ve chun, Pathien neitu ei nih ti mihai iengtin am mi hre thei an ta? Unau dittakhai, ei ṭi ve na ding ka ti nawh. Iengtin am thaw ti ngaituo ve naw ding ka ti nawh. Ei inveng ve naw ding ka ti nawh. Mihai nek hmana inveng fimkhur lem ding chu ei nih. Amiruokchu lungngaina le beidongnain mi tuom ve hlak sienla khawm, Lalpa chun ei him a nih. Lalpa chu umpuitu a nih. Aw, khawvel ṭawngse phurna hnuoia leng ei ni leiin, ieng ang khawmin ei khawvel hi lo hung tum ve sienla khawm, ei hringna chen hi lo tawp ding ni sienla khawm, ka lungngai nawh, ka taksa thina khela vanram ropui tak chu ka chang ding a nih. Isu Krista thlamuongna ditum tak chu ei hmela inlang suok raw se. Chuonghai unau dittakhai, chuongchun maw, hieng anga khawvel buoina le harsatna kara Ringtuhai hnena inthokin Lalpa la nei nawhaiin Lalpa beiseina an nei thar thei ve ding a nih. Chu ding chun ringtuhai hi, hi khawvel harsatna kar ei ringna hi tu am a na, ei ringna innghatna hi tu am a na ti infie dingin, inennawn dingin Lalpan a mi fiel. Khawvel mihai lungngai le an buoi dan anga buoi ve ding Lalpan a mi fiel. An lungril sahala um dan ding an hriet naw ang anga um dan ding hre naw ding, hre naw ve ding Lalpan a mi fiel. Hi hun ei hung ding ṭha thu nei ta, ṭawngṭai ei ta, Pathien bu nei ta. Iengtin am sungkuo inhim ei ta, Lalpa hi natna laka inthokin mi veng him thei. Lalpa iengtin am kan him dan ding ning a ta tia Pathien rawn zing pumin. Chu el khela, Lalpa nang chun i mi veng him thei. I mi lo veng him naw ding a lo ni khawmin Lalpa, lungawi taka tuorna min thiemtir rawh. Hi khawvel harsatna le natna in mi hmanin, thina chen khawm lo tuok ding ni lang, Lalpa ka lawm a nih. Nangma chun chatuon hringna ka nei leiin tia ei le thlamuongna hmel mi hang hmu raw hai se. Khawvel lungngai hun takin nangma hmela thlamuongna kha mi hang an hmu nuom a nih. Chuleiin chun unau dittak el hai, ringtuhai, ei ringna inennawn ei tiu a, ei ringna inennawn Krista ni ti hre thar ei tiu a. Lungngaina le beidongna kara ei ringna innghatna bulpui chu Krista ni leiin, ei nuna hin Krista hmel lang raw se. Krista hmel mawi le Krista thlamuongna dit um tak se. Ei nuna hin mi hang hmu ve raw hai se. Mi hang an hmu ding thei, an hmu thei ding khawpin, mi tin mani ringtu ei nina khawm infie nawn inla ka va nuom de. A thu kharna dingin, unau dittak, voizanin Isu Krista ringna chun i um chieng. Isu Krista neitu i ni chieng. Nang le nang i um hun ei en. Tuin thi thut ding lo ni ta la, i ringna i bo thut ding lo ni ta ang sien la. Tulaia ei khawvel tuomtu natna hi i ta dinga i hun, i ta dinga khawvel i suksakna dinga natna lo ni ta ang sien la. I thlarau i Lalpa Isua him chieng, vanram i kai chie ding a. Voizanin nang le nang insin, nang le nang infie rawh. Nangma thlamuongna indin tak Krista i la nei naw ni chun, voizanin nungchang lovin Lalpan inbuotsaina hun ṭha pek che ni ti hre la. Lalpa le in inkar sukfel ding Pathien hmingin ka fiel che. Aw ringtu dit um tak, voizanin sandamna fel tak nei ta i lo ni chun, i sandamna kha ngun takin en nawn nawk la. Khawlaia inthokin am Lalpan a sandam che a? A sandamna che hin ieng hringna am a pek che a? Ti hi voizanin nang le nang infie. Lalpan chatuon thina inthokin a sandam che. Khawvela natna ṭium tak neka ṭium lem chatuon natna hi, Eden natna hria inthokin Lalpan a sandam che a nih. Chatuon meipuia inthokin a sandam che a nih. Voizanin ieng po khawm lo tuok ding ni la, Lal Isua chun i thlarau chu a him a nih ti voizanin hre thar rawh. I hringna nangin in en nawn, nang le nangin en nawn thar la. Hi lungngaina le beidongna kara hi mihai ta dinga thlamuongtu le, mihai ta dinga lampui dik kawkhmutu le, i hmela Krista thlamuongna dit um tak chu mihai an hmu theina ding khawpa Isu Krista ringna neitu i ni ti vawisun hin suklang hun a nih. Chuleiin chun nang le nang Isu Krista i ringna kha in enfie nawn la. Krista sandamna ropui tak i chang, a hlutzie le a ropuizie hi hmufie thar nawk dingin Pathien hmingin infiel a nih. Ringna chun i um am, nang le nang infie. Lalpan a thu ei chan seng a thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina le benediction-in ei hun suktawpna ei. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsietu, nangin vawizan hun ṭha le hun lawmum i mi pek leiin kan lawma lawmthu kan hril che. Kan chengna khawvel hi Lalpa, Eden bawsietna le ṭawngse phur an ta. Kan dit naw zawng zawng le Lalpa, kan ṭha ti naw zawng zawngin khawvel hi a tuom pei ding chu a na. Nisienlakhawm Lalpa, khawvel hi ṭium tak tak le, ṭium tak tak le harsatna chi dang dangin tuom vel sienlakhawm, nangma ringtuhai chu kan bei a dawng nawh. Lalpa, khawvel mihai angin beidawng le thlaphangin, hrilhai le um dan ding chin tawk khawm hre lova, thlabara inhang vel ding kan ni nawh. Nangma chun kan him a nih ti kan hril leiin kan lawm, lawmthu kan hril che. Khawvel harsatna le beidongna po po a inthok khawmin, ni khat chu kan taksa khawm i la sandam ding a nih ti kan hril leiin khawmin lawmthu kan hril che. Lalpa, kan hun tawng mek pei hi i mihai ta dinga tirko ropui tak inchang sienla kan va nuom de. Sandamna la chang nawhai ta dinga sandamna chang dinga inpei hun a nih. Kan thlarau ngirhmun sukfel hun a nih. Chu dinga Lalpa nang hun ṭha i mi pek a nih. I thutiem chu a thlung indik mek a, a thlung indik pei bawk ding a nih. Chuleiin chun Isu Krista nei nawtuhai chu an bohmang ding a nih ti khawm hi an thlung indik pei ding a nih. Chuleiin chun Krista nei nawtuhai ta dinga, Krista nei dinga inbuotsaina hun ṭha a nih ti vawisunin Lalpa, kan khawvel boruok hi tirko va inchangtir dingin kan ngen che. Sandamna changtuhai khawmin Lalpa, kan nghak ni ropui chu la thlung ding a nih. Kan beiseina le kan ringna, kan innghatna Isu hi an hnik naw nih. A mihai kuoma thutiem chu a takin a la thlung ding a nih, kan la chang ding a nih ti mi sukfie pek sienla. Hi lungngaina le beidongna kan khawvel a tuok mek kar hin, lungril taka lawmna le thlamuongna Lalpa nangin mi pe thar la. Chu hlimna le thlamuongna dinum tak lungngaina kara kan inui chu, an hnar a, nangma chu an beisei ve theina ding chein, i kohran ringtuhai kan ringna nangin mi sukfie thar pek la. Nangma kan ringna mi suknghet thar pek ding kan ngen bawk che a nih. Kan hril suol um a ni chun nangin a thar takin mi ngaidam rawh. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna dam, ei Pa Pathien mi hmangaina dam, Thlarau Thienghlim pawlna le inchuktirna, umpuina dit, hun tin le ram tina. Amen.